Ау, семейім, менің семейім. Басқалада жүрген мен жырланар сенің жырыңмын. Ортаңа келіп қалғанда аңдысын аңда сырымның. Ортаңнан кеткен кешегі құлдыраңдар құлыммын. Төркін деп келген Айнұрда елім деп келген ұлыңмын. Ау, семейім, менің семейім, семейім деп сөйлесем, бүлкіл деп кетер көмейім. Ұлылар шыққан даланы, өзіңді неге теңейін? Алдарыңа келген соң, бағымды сынап көрейін. Асылан енді не дейді, асылан енді не дейді, кезепті беріп көрейін. Басыңды болдау секе мұңшағатын, асылан тағы доймен тұмшаласын. Алдында айбарың мен асыл елдің, шырқатып сенде біраз үн саласын. Басында жаңа ғасыр еріккеннен жиылып отырған жоқ мұнша ақын. Бойыңда таудай талап білім болса, жөнеді семейіме жұмсағаның. Елімнен четке қашып кеткендердің аузына мен боламын құм салатын. Бабымды серік затым таппаймысың? Тұлпардай ел алдында шаппаймысың? Ақ сүтін беріп ана өсірді ғой, еңбекті елге беріп ақтаймысың? Алматыда жүрсің сен мықты болсаң, Семейге бір филиал ашпаймысың? Семейдің туған жерге еркелеп кеп айтысып, кеуде қағып жатпаймысың?